שלום עליכם. דעם 27 אויגוסט 1880 איז געבוירן געווארן דער אידישער מאלער יוסף בודקא. זיין שאפונג קאן דינען ווי א ביישפיל פון א קינסטלער, וואס האט אויף אן ארגאנישן אופן פאראייניגט די אלטע פארעם און קולטור מיט דער נייער, מאדערנער. בודקא שטאמט פון א קליין פויליש שטעטל פלאצק, פון א חסידישער משפחה. דער איינדרוק פונעם רעליגיעז-חסידישן לעבן בלייבט שוין ביי אים ביזן סוף. ער האט עס פאראייביגט אין זיין שאפונג צוזאמען מיט די מאטיוון פון ביבלישע לעגענדעס און אלטע מנהגים פון אידישן שטייגער. אלע זיינע קינסטלערישע סעריעס זאגן עדות וועגן דער גרויסער פיעטעט מיט וועלכער דער קינסטלער האט רעאליזירט זיינע ווערק. דאס לעבן אין שטעטל האט געשטיקט זיינע קינסטלערישע שטרעמונגען, און בודקא פארט אריבער קיין ווארשע. דארט האט געוואוינט י ל פרץ, וואס האט געהאט א גרויסע השפעה אויף דער אידישער שאפערישער אינטעליגענץ. דער יונגער מאלער מאלט זיין פארטרעט, וואס באווייזט בפירוש אז בודקא איז געווען נאענט צום קלאסיקער פון דער אידישער ליטעראטור. פון ווארשע פארט ער קיין בערלין, זייענדיג 20 יאר אלט. דארט האט מיט בודקא זיך פאראינטערעסירט דער גלענצנדיגער גראפיקער און מאלער הערמאן סטרוק. אים האט טאקע בודקא צו פארדאנקען זיין שפעטערדיגע קינסטלערישע קאריערע. אין בערלין פון די צוואנציגער יארן, ווען דאס ליבעראלע שאפערישע לעבן האט דארט געזאטן, האט זיך צעבליט בודקא'ס טאלאנט אין געביט פון אילוסטראטיווער און באצירונג קונסט. אין זיין שאפן האט ער זיך באנוצט מיט גראווירן, האלץ-שניצעריי און קריצעריי. זיין טעמאטיק האט ארומגעכאפט די צייטן פון תנך ביז די ווערק פון דער אידישער ליטעראטור, י ל פרץ, מענדעלע און שלום עליכם. בודקא'ס גראפישע ווערק שטעלן מיט זיך פאר אין דער געשיכטע פון דער אידישער קונסט א באזונדערער סינטעז פון אלטן און מאדערנעם. נאכן קומען פון די נאציס צו דער מאכט, פארלאזט בודקא דייטשלאנד און פארט אריבער קיין פאלעסטינע. דארט האט ער ממשיך געווען זיין שאפערישע ארבעט, אבער דער פריצייטיגער טויט האט איבערגעריסן זיין לעבן און ער איז געשטארבן אין 1940 אין ירושלים.